Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Kita mau undang hadirat Tuhan menguasai hati dan pikiran kita, terlebih menyerahkan kedua anak-anak kita ini kepada Tuhan. Biarlah di dalam penerimaan pemberkatan pernikahan yang dari hamba-Nya melalui Yesus Kristus, Tuhan jamah dan Tuhan buka hatinya. Katakan, Roh-Mu yang hidup penuhiku. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang bersama-Mu. Jiwaku tenang bersama-Mu dalam naungan-Mu. Sekali lagi dari awal, Roh-Mu yang hidup. Roh-Mu yang hidup penuhiku, mengalir dalamku. Jiwaku tenang. Jiwaku tenang bersama-Mu dalam naungan-Mu. Kubuka hati. Kubuka hati untuk jalan-Mu, berserah penuh di hadirat. Kau ambil alih. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu menyembah-Mu. Kita angkat sekali lagi rapnya saja, Kubuka Hati. Dengan hormat kami serahkan doa pembukaan ini kepada Ibu Guru Silaban, pimpin kita dalam doa pembukaan. Amin. Haleluya. Oh, kubuka hati. Kubuka hati untuk jalan-Mu, berserah penuh di hadirat-Mu. Kau ambil alih seluruh hidupku di altar-Mu menyembah-Mu. Iring-iring hami sian tonga ni bagas nami mandapothon bagas joroM on, Tuhan. Sada tujuan nami laho mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia i. Tuhan, mauliate ma di Ho, Tuhan. Nunga dipataru Ho hami, Tuhan, sahat tu bagas on, Tuhan. Na laho sada tujuan ni angka ianakhonMu on, Tuhan. Na pasahathon ngolu nami siganup ari di adopanMu, Tuhan. Tuhan Yesus, nunga ro ianakhonMi, Tuhan, di tonga-tonga di bagasan ni sadari on, Tuhan. Na laho pasahathon tu adopanMu ma hami, Tuhan, di bagasan ni sadari on, Tuhan. Di na marhite-hite na laho mamasu-masu ianakhonMi, Tuhan. Mauliate ma di Ho, Tuhan Yesus. Jala na pos situtu do roha nami di adopanMu. Jala di tonga-tonga nami do Ho di bagasan ni sadari on, Tuhan. Na laho mangampehon tanganMu na gok huaso i, Tuhan. Tuhan Yesus, pasu-pasu ma hami saluhutna na pungu di bagas on, Tuhan. Alai jumolo ma, Tuhan, sesa dosa nang pangalaosion nami, Tuhan. Asa tongtong tarjalo hami pasu-pasu ni Tuhan di tonga ni ngolu nami. Jala naeng boi ulahonon nami, Tuhan, hombar tu lomo ni rohaM. Mauliate ma di Ho, Tuhan. Satongkin nai, Tuhan, kebaktian nami on, Tuhan Yesus, mardalan ma denggan, Tuhan. Na laho pasahathon ianakhonMi dohot boruMi di adopanMu. Tuhan Yesus, dongani ma ianakhonMi, Tuhan. Jala pasu-pasu ma tongtong nasida, Tuhan. Nang songon i naposoMi, Tuhan. Na laho mangampehon tanganMu na gok huaso i di tonga-tonga ni ianakhonMi, Tuhan. Dongani ma nasida, Tuhan. Jala lehononMu bisuk dohot hapistaran na sian Tuhan dohot huaso na sian Ho, Tuhan. Asa tongtong huasoMi, Tuhan, na marbungaran di tonga-tonga ni ngolu nami ganup marsada-sada. Mauliate ma di Ho, Tuhan. Di kebaktian nami on, Tuhan, di na mamulai partengahan nang paujungkon, Tuhan, tu Ho do pasahaton nami. Marhite-hite AnakMu, Tuhan Jesus, martamiang hami tu Ho. Amen. Bapak, Ibu, Saudara, bukanlah pernikahan yang biasa-biasa. Pernikahan Kristen itu mulia. pernikahan Kristen itu agung, pernikahan Kristen itu kudus. Sehingga di Partupolon banyak sekali yang sudah saya sampaikan kepada mereka bagaimana berkomitmen menjadi suami istri. Karena memang Bapak Ibu Saudaraku yang dikasihi oleh Tuhan, lembaga yang pertama Tuhan cipta di dunia ini adalah lembaga pernikahan. Setelah Tuhan cipta semuanya, manusia di hari yang keenam, maka firman Tuhan berkata, Bapak Ibu, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja. Maka Tuhan menjadikan seorang penolong bagi dia. Diambillah dari tulang rusuknya, Bapak Ibu Saudara, dan diberikanlah kepada Adam pada masa itu. Itu sebabnya terbentuklah keluarga antara Adam dengan Hawa yang dicipta sendiri oleh Tuhan. Jadi kalau ada lembaga-lembaga yang lain di dunia ini, Bapak Ibu Saudara, lembaga yang tertinggi itu hanyalah pernikahan yang dibangun oleh Tuhan sendiri. Tuhan Yesus rasakan kita. Tuhan Tuhan. Haleluya, salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus buat kita semua. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan, selamat datang juga buat keluarga besar Siregar yang datang dari jauh, boleh tiba di tempat ini bersama-sama dengan keluarga Aritonang dan seluruh hula-hula dan seluruh jemaat Tuhan yang ada di Gereja Pentakosta di Indonesia, Jemaat Sola Gratia. Haleluya. Masih ada bangku, Inang? Ya. Haleluya. Puji Tuhan. Maka Tuhan bilang begini, Bapak Ibu, tidak ada yang bisa menceraikan mereka kecuali karena kematian. Hidup berkomitmen dalam pernikahan itu seumur hidup. Ya, Hotman, ya. Seumur hidup. Ya, Mai Yelsin. Seumur hidup. Makanya saya katakan kemarin bahwa perjumpaan kalian, perkenalan kalian itu hanya 6 bulan. Dan saya katakan, cukup nggak Hotman selama 6 bulan mengenal Mai Yelsin ini? Cukup nggak Mai Yelsin mengenal Hotman ini selama 6 bulan? Sudah sampai di mana kamu mengenal Hotman ini? Hotman juga, sumpah, sampai di mana kamu mengenal Mai Yelsin ini selama